Ahí. Ahí. Hola a todos. Hola. ¿Cómo andan? Hola, ¿qué tal, Mirta? ¿Cómo estás? Hola, bien, ¿y ustedes? Todo muy bien. Familia Portillo. Bueno, ahí los vamos a ir silenciando, hermanos. Así empezamos. Muy bien, ahí estamos. Mba'éichapa hermanokuéra. Bueno, avy'aiterei pohechávo ko este día. Amén terovetévape la bienvenida ñande aty entre semanagua mba'éichapa jaiko ha japredikava'erã. Ñaime reunido ko este día porque Jehová ñaneinvita, ¿no? Ha'e oprepara ñandéve peteĩ mensaje henyhẽva tembi'u espiritual-gui ha ideprocheitereíta ñandéve. Pero ñepyrũ porã hag̃ua ko aty, entéro jareko peteĩ oportunidad ñamomba'eguasu hag̃ua Jehovápe peteĩ purahéi rupive. Ko ocasión-pe ha'e pe purahéi número 4, héra Jehová oñangareko ijovejamíre, ha upe rire ñañembo'éta. Thank you. Muy bien, ñañembo'éta. Ore Ru Jehová yvágape reiméva, roñakãity ne renondépe ko puhareve, ko puhare, perdón, roagradece hag̃ua ndéve heta mba'e reme'ẽva oréve. Principalmente roagradece ore rekovére ha ikatu roipuru ko regalo tan valioso rojapo hag̃ua ne rembipota. Roagradeceterei ko oportunidad, ko privilegio roguerekóva ikatu roñembyaty ore hermano-kuérandi ko ocasión-pe romomba'eguasu hag̃ua nde réra ha roaprende hag̃ua heta mba'e ndehegui. Upévare roagradece ko'ág̃a guive ko aty nde repreparáva kuri oréve guarã. Roikuaa porã tuichaiterei orepytyvõta ko información rohesa'ỹijóva ko este día, upévare rojerure ndéve nde Espíritu Santo ikatu haguãicha roñekonsentra ha rojesareko porã cada parte-pe. Orepytyvõmína rograva hag̃ua ore akãme ha ore korasõme opa mba'e rohendúva ko este día, Jehová. Ha upéi ikatu romoĩ en práctica ko'ã mba'e ore rekovépe. Siempre oremandu'a ore hermano-kuéragui ohasáva heta mba'e ijetuetereíva. Ropensa principalmente ore hermano-kuéra oĩva Ucrania-pe, Rusia-pe ha ambue tetã ohasáva hína peichagua situación. Upévare ore Ru oipytyvõmína chupekuéra, eme'ẽmína hikuái nde Espíritu Santo ha nde py'aguapy, emombaretemína hikuái oaguanta hag̃ua ha péicha ore hermano-kuéra osegíta infiel ndéve guarã. Entéro mba'e roagradece ha rojerure ndéve, nde Ra'y Jesús sacrificio rupive ha ro'e ndéve taupéicha. Muy bien. Entonces, mba'érehepa ñañe'ẽta ko reunión aja? Bueno, pe primera parte-pe, tesoro oĩva Ñandejára ñe'ẽme, ñahendúta ko discurso, umi oñemomba'eguasúva oñemotĩta. Mba'épa ikatu ñaaprende rey Saúl ejemplo-gui? Pe semana ohasa va'ekue ñaaprende kuri peteĩ mba'e, ha ko este día ñaaprendéta ambue mba'e. No algo tan lindo, pero bueno, seguramente ñaaprendéta peteĩ lección. Ha avei ñambohováita peteĩ porandu. Según Primera Samuel capítulo 12, versículo 21, mba'éichapa umi israelita ohechauka va'ekue ojeroviaha umi mba'e ndovaléivare mba'everã? Ha mba'épa ikatu ñaaprende ko asúntore? Pe segunda pártepe, ñambo'e porãve hag̃ua, ñahesa'ỹijóta pe vidéo primera konversasiónpe guarã. Ha avei ikatu jadisfruta umi asignasión ojepreparáva. Pe última pártepe jahecháta pe vidéo umi mba'e ojejapóva Jehová organisasiónpe. Ñañe'ẽta avei umi mba'e ideprovéchota kongregasiónpe. Ha por último, ñahesa'ỹijóta capítulo 21 Ezequiel lívrogui, pe párte umi párrafo 13 guive ha 18 peve. Bueno, ñepyrũ hag̃ua entonces, ñahendúkena pe siguiente discurso opreparáva ñandéve hermano Gabriel Pisatelli. Ko discurso héra Umi oñomomba'eguasúva oñemotĩta. Ñahendumína. Saúl ningo ipy'aguasu, iñarandu ha ipínta porã. Upéicharõ jepe, hekomirĩ ha noñemomba'eguasúi oñepyrũrõ guare oisãmbyhy. Odesidi porãpa raka'e? Ñambyasýramo jepe, Saúl rehe oiko heta yvypórare oikóva. Omanda ha oñemomba'e rire chupe oñepyrũma oñembotuja ha ijapo. Mba'épa ojapo va'ekue? Bueno, ha'e ojapo rangue Ñandejára he'íva, ojapura ha oikuave'ẽ mymba sakrifísioramo Jehovápe. Upe tembiapo ojapo va'erã kuri Samuel añoite. Upévare ha'e oja'o chupe ha he'i iñemoñarégui ndoikomo'ãveimaha rey. Chemoirũmi hermanokuéra ha jalemi Primera de Samuel 13, 13 ha 14. Ko texto he'i umi mba'e he'iva'ekue Samuel chupe. Mba'éicha la reñembotavyete ha ndarejapói la Jehová nde Jára omanda va'ekue ndive. Repenáire Jehováre ha'e ohejáta kuri nde ha ne familiakuéra pegoverna Israélpe opa ára guarã. Péro ko'ág̃a opáta ne goviérno. Samuel ohechaukuaa hese tuicha okambia hague. Umi mba'e ojapo va'ekue vaiterei Jehovápe guarã. Naiñe'ẽrendúi haguére Jehovápe nogovermo'ãvéima Israélpe. Upéva ñanembo'e ko'ã mba'e. Umi oñemomba'eguasúva katuete oñemotĩta. Upe tiémpope umi ehérsito filisteo ipoderosoiterei, ojopy ha ohundise Israélpe. Upévare okyhyjeitereígui. Péro pe rréi Saúl ojavy. Ndosegíri umi mba'e omondo chupe Jehová proféta. Ikatu ja'e Jehová ohecháne hague Saúl korasõme, korasõme, algo, algo ivaíva. Samuel okorrehi chupe, péro pe rréi nohenduséi. Upévare Samuel he'i chupe, Has actuado tontamente. Péro peñatendéke porãke, ermanokuéra. Legalmente ningo ndaivaíri la ñandejeheguínte jajapose álgo tekotevẽ jave. Péro ani ñanderesarái Jehová ohechaha ñane korasõme oĩva ha oikuaaha mba'érepa jajapose hína upéva. Ojapóma cuatro meses revista Ñemañaha oporandu péicha, Mba'épa ikatu nepytyvõ rembohovái hag̃ua umi provléma jehasa asy tiémpope? Ha he'i la Atalaya, Sapy'ánteko nañantendeporãi mba'érepa Jehová organisasión he'i ñandéve jajapo hag̃ua peteĩ mba'e. Péro ñande ñaneñe'ẽrendúnte va'erã umi ñandegiávape, pórke Jehová ha Jesús ojerovia hesekuéra, ha ñande upéicha va'erã avei. Ymaite guive voi umi iñumíldevape añoite Jehová oguerohory, katuete ohovasa umi ojapóvape hembipota. Upévare ermanokuéra, aníkena araka'eve ñanderesarái ko mba'égui. Jaikoséramo Ñandejára amígo, akóinte ñaneñe'ẽrenduva'erã chupe. Mba'érepa? Pórke umi oñemomba'eguasúva oñemotĩta. Muy bien, muchas gracias, Gaby. Lo agradeceré de parte. Creo que ahí terminaba, ¿no? Sí. Muy bien, agradecen de parte, Gaby, ande esfuerzo, rejapóva. Gracias, mante Gabriel, de preparar haguére, de preparar porã haguére ko, ko discurso. Ko'ág̃a, hermano-kuéra, entero jareko la oportunidad, ¿sí? Japarticipa hag̃ua ñane comentario rupive. Jahecháta pe siguiente parte, oroku'i oĩva la Bíbliape. Upearã jahejáta ñane hermano Ariel Portillo. Gracias, Sergio. Bueno, che hermano-kuéra, peñesentí a gusto, pekomentá hag̃ua ko'ã oro ko semana pegua. Seguramente petopa heta punto iporãva, ajépa, ikatu va'erã pekomparti orendive. Ko semana jeguereko asignado Primera de Samuel, capítulo 12 ha 13. Así que antes de la primer porandu, jaleemi Primera de Samuel, capítulos 12 21. Mávapa ikatu olee? Juanita, por favor, ñahendomi. Ani peheja chupe peservi hag̃ua umi dios ndovaléivape mba'everã. Ha'ekuéra ningo ndaikatúi pendesalva, pórke ndorekói podér ojapo hag̃ua mba'eve. Ahí está, no? Oĩ porãiterei nde lectura, Juanita. Ñapensáramo ko texto, pe primer porandu he'i, Mba'éichapa umi israelita ohechauka va'ekue ojeroviaha umi mba'e ndovaléivare mba'everã? Mávapa okomentase? Mimi, por favor. Ñahendomi, Mimi. Bueno, porque umi israelita oimo'ãne ra'e pe peteĩ yvypóra sãmbyhy ha oipytyvõ porãetaha chupekuéra, no? Jehovágui. Péro opensa upéicha oho hikuái umi mba'e gua'u rapykuéri, no? Ha ñambyasy ko'ã hague ombo'y hague, o sea, ombou ñuhã Satánpe, Satanápe. Upeichaite. Natasha Welvis, por favor. Avei he'i que umi rréi ikatu ojopy chupekuéra omomba'eguasu hag̃ua umi Ñandejára gua'úpe. Ha upéva he'ise, no, que umi ta'anga ha yvyra que oadora umi nación ndoadoráiva Jehovápe, ha Jehovápe ndogustái upéva porque ko'ã mba'e dice, no, el texto que ndorekói ojos para ver ni avei oídos, no, para escucharlos, así que ndaikatúi oipytyvõ chupekuéra en nada. Claro, oyente comentario. Jero, ¿puede ser que haya levantado la mano? Sí, a ver si me escucha. Sí, sí, se escucha. Jahechakuaáke ha'ekuéra omomba'erangue Jehovápe kuri, o ojekomenta haguéicha ojupi rupi chugui umi rréi, ha'ekuéra omomba'e umi ta'angápe. Péro imíango ojapo va'ekue kuimba'ekuéra. Ha añetehápe upéicha ojapo rupi hikuái oĩ vai Jehová renondépe, pórke umía ídolo he'iháicha Primero de Corintios 8:4. Claro, upeichaite. Mirta, por favor, ñahendomi. Ahí le habilito el sonido, Mirta. Dale. Ahí está. Ha he'iháicha avei ha'ekuéra ningo ndaikatúi este, oreko hese upe ta'angáre esperanza porque no, no, nohendumo'ãi chupekuéra. Así que ndo, ndo, ndorekói poder ojapo hag̃ua pe mba'evete. Claro. Upeichaite. Juanita, por favor, ñahendomi. Bueno, jahecháke ko'ág̃a avei la gente ajépa heta oĩ ojapóva upéva. Ha oimo'ãva oayuda oipytyvõ chupekuéra pe ta'anga pe hesa'ỹva ni pe ijapysa'ỹva, o sea, ijapysa pero nohendúi, no? Ha he'iháicha Salmo 115-pe, umi gente ojapóva umi ta'anga opytáta avei ha'ekuéraicha. Así que oñemotĩta he'i haguéicha Samuélpe, no? Ha opáta avei umi ta'anga yvyra ojejapo, yvyra entre ita, ñai'ũ ojejapo haguéicha, no naisentídoi porque no ndovaléi mba'everã. Claro. Gracias, Juanita. Magda, por favor. Bueno, en parte comentó Juanita, ¿no? Pero Salmo 115, 4 al 8, porque ha'ekuéra oguereko suru, hesa, ipo ha ipy, no? Pero ha'ekuéra ndikatúi omýi, ni ndikatúi oguata, ni ndikatúi opoko mba'eve. Ha mucho menos nañandepytyvõmo'ãi. Así que he'iháicha Ñandejára, no, que omomba'eguasu ta'angakuérape, pero ndovaléi mba'everã. Ha upéichante avei ojusta chupekuéra ojapo haguére, omomba'eguasu haguére no umi ta'angakuéra. Ha upe haguére Jehová oipota que ñande jajevy pe tape vai ikatu hag̃uáicha ñasẽ porã, porque ohechuka porã ñandéve que aunque jaguerekóramo ko peteĩ representante humano, ñande Ñandejára ha'eva'erã Jehová. Upeichaite. Iporãite, jahasa pe siguiente porandu he'i, Mba'eichagua óro ku'ípa retopa nde lectura-pe nepytyvõva reikuaave hag̃ua Jehovápe ideprovéchotava ndéve predicación térã ambue mba'épe? Familia Espínola, por favor, ñahendumi. Sí, primera de Samuel 12, 23-pe Samuel he'i che katu asegíta añembo'e Jehovápe penderehehápe. Samuel ituja rire jepe ome'ẽ ejemplo oñembo'évo Ñandejárape hapicha rehehápe. Entonces Samuel ejemplo ohechauka porãiterei mba'éichapa umi ñane hermano ijedáva ikatu oipytyvõ hapichakuérape, oĩramo jepe heta mba'e ha'ekuéra ndaikatúiva ojapo ijeda rupi térã nahesãivéima. Pero pe ejemplo Samuel ohejáva ombo'e chupekuéra ha'ekuéra ikatuha heta mba'e ojapo. Por ejemplo, ikatu oñembo'e oĩvare preso, oĩ jave desastre natural, ha oiko jave guerra, o heta ñande rapicha ohasa asývare ikatu umi hermano ijedáva ikatu oñembo'e. Claro. Gracias, mantén de comentario. Fidelina, por favor. Ñahendumi, Fidelina. Sí, Salmos 12, 20, 21, he'i que araka'eve jahechava'erã umi mba'e ndovaléiva, pe idolatría, jajerovia yvyporakuéra térã umi militárpe, ñañemombyry jaservi Jehovápe. Gracias, Manté. Cris, por favor, ñahendumi, Cris. Sí, che gustaba avei primero de Samuel 12, 20, ¿no? Allí he'i que umi israelita ojapo va'ekue heta mba'e vai, ¿no? Por eso Samuel he'i chupe, Ciertoite la pejéva hetaiterei mba'e vai pejapo, pero anínte peñembotavu, no, ñemombyry Jehovágui, ha pesegi va'erã Jehová pende py'aite guive. Upéva ohechauka Jehová ha'e peteĩ Dios misericordioso, no? Ñañearrepentíramo, ha'e operdonáma, o nos perdona. Claro, katuete. Ajépa. Javi, ¿querías comentar vos? Angirũ. Justo Cristina comentaba pe parte avei, no? Ha pe ejemplo ohejáva Samuel, no? Iporãiterei porque ha'e ikatúkuri ou oñedesanima térã ikangy, no? Pero igual ha'e he'i que osegi ojapo pe Jehová omanda'akue chupe. Entonces avei o ñanemokyre'ỹ ñandéve, no? Que a pesar de que heta oĩ ikatúva ho'a ñande ypýpe en sentido espiritual, ñande avei jasegi va'erã, no? Ja jaheja Jehová réra yvate, no? Gracias, mantén de comentario, Javi. Débora, por favor. Ñahendumi. 12:11 ohechauka mba'éichapa oñekotevẽ jave Jehová omondo isiervokuéra oipytyvõ hag̃ua umi israelita, no? Por ejemplo, Jerubaal, Jefté ha Samuel. Así que Jehová siempre oñenkarga ipueblo oreko la oikotevẽva. Ha ko'ág̃a avei, no, Jehová ome'ẽ iñorganización umi omoakãva ipuéblope oñangareko porã ñandéve. Siempre ñanemandu'ava'erã mba'éichapa Jehová oñangareko ñanderehe ha jajerovia va'erã chupekuéra ha jajeroviaháicha Jehovápe. Claro, peichaite. Gracias, mante, hermano por sus excelentes comentarios y su excelente preparación. Lo agradecen debe Ariel y por ahí te leí de parte, de preparación. Avei, ¿no? De ereháicha umi comentario. Ojapo ñane hermano-kuéra. Bueno, opa hag̃ua pe primera sección, ñahendúkena ko'ág̃a pe lectura bíblica. Ko semánape ha'e pe lectura de primera a Samuel, primera de Samuel, capítulo 12, versículo 1 guive 11 peve. Ñane hermano Francisco Fernando oleéta ko pasaje. Upe rire, Samuel he'i Israelguápe, Che ajapo opaite mba'e pejerure va'ekue chéve ha anombra peteĩ rréi penegoverna hag̃ua. Ko'ápe oĩ hína pe rréi pendegiátava. Che mitã guive aservi Ñandejárape ha poipytyvõ peho porã hag̃ua hese. Ko'ág̃a katu chetujáma ha che akãrague morotĩmbáma, ha che ra'ykuéra oĩ pende apytépe. Oiméramo pereko álgo peje va'erã che kóntrape, ko'ág̃a peje va'erã Jehová renondépe ha pe rréi ha'e oiporavo va'ekue renondépe. Che piko aipe'a pendehegui pene rymba tóro térã pene rymba vúrro? Araka'e piko che pombotavy térã che káusare pesufri? Mávagui piko che aasepta peteĩ kóima asẽ hag̃ua ifavórpe? Ha oiméramo ajapo ko'ã mba'e, peje ko'ág̃a ha amyengoviapaite jeýta peẽme. Upémarõ ha'ekuéra he'i, Nde ningo nderembotavýi avavépe, ni ndereaseptái kóima. Nde núnka nderejapói mba'eve orembosufri hag̃ua. Upéi Samuel he'i chupekuéra, Ko'ág̃a Jehová ha pe rréi ohendúma peẽ ndaperekoiha mba'eve peje hag̃ua che kóntrape. Ha ha'ekuéra he'i, Si, ha'e ohendu ro'e va'ekue. Samuel he'i umi héntepe Jehová ojevale va'ekue Moisés ha Aarón rehe oguenohẽ hag̃ua Egíptogui ñande tuakuéra ypykuépe. Ko'ág̃a ha'e ohendu la pejéva cherehe. Ko'ág̃a peju va'erã peñepresenta ko'ápe ha che porohusgáta Jehová renondépe. Pomomandu'áta Jehová ojapo hague hetaiterei mba'e porã penderehehápe ha pende tuakuéra ypykue rehehápe. Jacob oikérõ guare Egíptope ha pende tuakuéra ypykue oñepyrũrõ guare ojerure Jehovápe ajúda, Jehová omondo Moisés ha Aarónpe oguenohẽ hag̃ua chupekuéra upégui. Ha ha'ekuéra he'i pende tuakuéra ypykuépe oiko hag̃ua ko lugárpe. Péro ha'ekuéra hesarái Jehovágui, ha upémarõ ha'e ontrega chupekuéra Sísara, Sísara pópe ha pe odirihíva Hazor ehérsito. Ontrega avei chupekuéra umi filistéope, ha avei Moab rréipe. Upéicha umi israelita enemigokuéra oñorairõ hendivekuéra. Upéi umi israelita oñepyrũ ojerure ajúda Jehovápe, ha he'i Jehová, Ore ningo ropeka. Ore roñemombyry ndehegui ha roadora umi Baal ha Astoret estatuakuérape. Péro ko'ág̃a rojerure ndéve oreguenohẽ hag̃ua ore enemigokuéra poguýgui, ikatu hag̃uáicha roservi ndéve. Upémarõ Jehová peneguenohẽ pene enemigokuéra poguýgui. Upearã ha'e omondo Jerubáalpe, Bedánpe, Jeftépe ha chéve. Ha avei péicha peiko hag̃ua trankílo porã. Muy bien, Francisco. Roagradeceterei de parte, de lectura-re. Gracias mante reprepara porã haguére ko asignación. Interesante pe lectura, oreko asignado el punto 2, ¿no? Siempre jareko en cuenta ko punto, ¿no? Dice, eñe'ẽ reñemongetarõguáicha nde rapichándi, ¿no? La naturalidad. Bueno, peteĩ punto iñimportante, no? Ha mba'épa he'ise upéva? Dice, ndahasýivarã oñentende hag̃ua umi mba'e eréva ha reñe'ẽvarã reñemongetarõguáicha ótrondi. Ha oĩ algunos puntos iñimportantes, no? Por ejemplo, dice, elee jave la Biblia térã peteĩ publicación, eñeha'ãvarã rentende porã ikatu hag̃uáicha relee syryrýpe. Ha mba'épa ikatu ñanepytyvõ jahupyty hag̃ua upéva? Bueno, justamente pe primer punto ome'ẽ la clave, no? Porque dice eñembo'e ha ejeprepara porã va'erã. Porque es cierto, ¿no? A veces nos podemos poner nerviosos, pero si le pedimos a Jehová, podemos concentrarnos, ¿verdad? Bueno, Andrés japo upéicha, Francisco, realmente ikatu lo disfrutan de lectura. A todos los que te conocemos sabemos que así como leíste, es tu tono también como vos te expresás. Así que agradecemos tu participación. Muchísimas gracias. Bueno, ko'ág̃a, hermanokuéra, ñañepyrũta la siguiente sección, ñambo'e porãve hag̃ua. Upearã jahechami pe video Primera conversación. Tema Jesús. Oñemopyenda la he'íva Mateo 16, 16. Vamos a ir viendo el video y tiene algunas pausas, así que ahí vamos a hacer la pausa para hacer la pregunta y me he invitado a participar hag̃ua, hermano-kuéra pene comentario rupive. Veamos la primera parte. Ko este día ningo roñemongeta hína la héntendi Jesús rehe. Mba'épa nde epensa hese? Perdón, estaba silenciado. Bueno, ahí tenemos la primera parte del video, ¿no? Entonces ahí peteĩ porandu. Dice, Mba'éichapa ikatu reñepyrũ eñe'ẽ la héntepe Jesúsre reikoha rupi? Si veo alguna manito. Ahí. ¿Qué les parece? Hermana Jerónima. Bueno, primeramente para entablar una conversación ñaporandukuaa jajépa umi persona pa mba'épa opensa raka'e Jesús, porque ñande heta gente oikuaa que Jesús ou akue ko yvýpe ha oreko hague discípulo ha ñaporandukuaa chupekuéra mba'épa ha'ekuéra opensa Jesúsre mba'eichaguápa raka'e ha'e. Muy bien, iporãiterei Jerónima. Exactamente, buen punto, ¿no? Buen tema para comenzar una conversación, ¿no? ¿Qué piensas sobre Jesús? Muy bien. Sigamos viendo un poquito el video, después tenemos otra preguntita más. Ha ibuenoiterei hague? Ciertoite upéva. Ha'e heta mba'e porã ojapo va'ekue. Ha la Biblia he'i voi ndaha'éi hague la ibuénonteva. Jahechamína la he'íva Mateo 16, 16. Upépe Jesús oporandu umi disípulope, Mba'e peje? Máva piko che? Emañami la respuesta. Simón Pedro okontesta chupe, Nde hína pe Cristo, Ñandejára oikovéva Ra'y. Según ko texto, mávapa raka'e Jesús? Mba'épa he'i hese ko'ápe apóstol Pedro? Ha pépengo he'i porãiterei ha'eha Ñandejára Ra'y. Exactamente. Péro ko'ág̃a ikatu ñañeporandu, oiméramo Jesús ha'e Ñandejára Ra'y ha iperfékto va'ekue, mba'ére la omano? Ikatu aju jey ág̃a ótro día ñarresponde hag̃ua ko pregúnta. Oĩma, roha'arõta. Bien, ahí ya, ya después de la pausa directamente termina el video. Bueno, entonces ahí peteĩ porandu, ¿no? Dice, epilláramo pe ogajára oñeinteresaha. La porandu ha'e, mba'e publicación oĩva pe kit de enseñanza pepa ikatu reofrece chupe. Mba'épa pepensa? mba'e publicación, mba'e artículo ikatu jaofrece pe ogajára. Bueno, Cristina. Ahí. Gracias, no podía. Bueno, yo esta presentación la pensé para la invitación a la conmemoración, porque uno puede explicarle un poquito y invitarlo a la conmemoración, que ahí se va a explicar muy bien quién fue Jesús o quién es Jesús. Muy bien, exactamente, ¿no? Así que ahí está pensado en eso también, ¿no? Podemos usar el folleto, ¿no? El libro, principalmente el libro, ¿no? La parte que habla de Jesús también, ¿no? Así que ahí tenemos opciones, ¿no? Seguramente podemos después buscar en el kit de enseñanza algún artículo referente a Jesús, ¿no? Viene muy bien para este asunto. Bueno, muchísimas gracias por los comentarios, por la atención para esta parte. Jaseíkena, ¿no? Ko'ág̃a entonces, jahechami mba'éichapa ñane hermanakuéra, Micaela Fernández ha hermana Sheila Vallejos, ojeprepara kuri ojapo hag̃ua pe primera conversación. Jahechami. Iporãite la reñe'ẽ guaraníme, Sheila. Sí, che antende porã. Qué bueno. Ha mba'e parte oĩ Paraguáipe? Che Encarnacena hína. Ah, iporãite Encarnación. Ha ore roñemongeta la gente heta lugar-pe, no? Ha ha'ehaguéicha ndéve angete, ndéve g̃uarã, Sheila. Mávapa ha'e Jesús? Che aha iglesia-pe. Che evangelista hína. Ah, iporãite upéva. Katuete rekonoce porã Jesús-pe, no? Seguramente eguereko la Biblia. Sí, sí, aguereko la Biblia ha alee. Siempre roñe'ẽ hese. Ha'e iñimportante oréve guarã porque ha'e ojesalváta. La Biblia ohechauka porã ñandéve, no? Mávapa ha'e Jesús. Ahechaukasemi ndéve mba'épa he'i Mateo capítulo 16, versículo 16, que ha upéi ikatu eheka nde Biblia. Mateo 16, 16, ko'ápe he'i, Simón Pedro okontesta chupe, Nde hína pe Cristo, Ñandejára oikovéva ra'y. Así que Sheila he'iháicha ápe, mávapa Jesús? Ha'e, ha'e Ñandejára ra'y. Iporãiterei, no? Porque Jesús okumpli peteĩ papel iñimportantetereíva, no? Ñande rekovépe. Ha'égui he'iháicha ápe ko texto, no? Ñandejára ra'y. Ha avei oĩ peteĩ mba'e iconocida, iconocídova ojapo va'ekue, no? Porque la Biblia he'i que ha'e omano. Pero mba'érepa omano ra'e Jesús? Si reipotáramo Sheila ikatu rohenói jey vove ahechaukase ndéve la Biblia rupive mba'épa ñambohovái. Dale, oĩma, aharóta che renói. Oĩma Sheila, gracias. Muy bien, hermanas. Roagradeceterei peẽme pene participación, osẽ porã pende tema. Gracias mante peprepara haguére. Hermana Micaela, de caso la asignación, oreko pe punto número 1, ¿no? La lección 1, tantas veces la hemos repasado, la hemos usado, ¿no? Eipuru peteĩ introducción iñinteresanteva. Ha justamente nde rejapo upéicha, hermano, porque eipuru peteĩ tema iñinteresanteva, ¿no? Justamente de eso hablamos en el video, ¿no? Bueno, de caso, nde reipuru ko tema, aunque el amo de casa, Bueno, planteó una objeción, ¿verdad? Pero aún así pudo vencerla y pudo seguir adelante con la conversación, ¿no? Justamente como dice aquí, ¿no? Ne introducción oipytyvõ va'erã umi nerendúvape ohenduséma hag̃ua umi mba'e erétava. Avei ohechaukáma va'erã mba'e rehépa reñe'ẽta ha mba'éichapa ideprovéchota chupekuéra. Así que realmente la introducción depende muchísimo que nos escuchen, ¿no? Y bueno, en el caso, rejapo porã ko punto, hermana. Gracias mante Micaela ha Sheila, la participación. Bueno, ko'ág̃a jahechami mba'éichapa ñane hermana Liduvina Penazo ha Kiara Portillo ohechaukáta ñandéve mba'éichapa ikatu jajapo pe estudio bíblico. Jahechamína. Ko'ág̃a jahasamíta pe lección 4-pe pe título he'íva Mávapa Ñandejára tee. Ha jahecháma haguéicha jajúvo, ymaite guive la hénte oadora opaichagua dióspe, ajépa Kiara? Sí, ivai ko'ã mba'e. Upeichaite, upéicharamo jepe, la Bíbliape he'i oĩha heta dios tuichavéva entéro umi ótro diósgui avei. Ha ikatu ñañeporandu entónse no, mávapa hína upéva ha mba'érepa tuichave entéro umi ótro diósgui. Ko leksiónpe ñaaprendevéta Ñandejára oipotaitereiha nde reikuaa chupe. Ha ikatu ndépa relee ñandéve upe upe primera pártepe, Kiara? Sí, aleéta. Iporãiterei nde lectura, Kiara. Ha jaleemína primeroite ko apositáva hína Isaías 42, 8. Aleéta che ñandéve upéva. Isaías 42, 8. He'i. Pépe. Che hína Jehová, péicha che réra, che ndapermitimo'ãi oñemomba'eguasu ótrope, ndahejamo'ãi umi ta'angakuéra orresivi la chéve orrespondéva, okorrespondéva. Ha upéicharamo pe según ko texto avei pe jaleéva, mba'éichapa héra Ñandejára? Héra Jehová, péicha che réra he'i ha'e voi. Sí, ha'etéma. Avei asegún heta experto, pe téra hebreo ojetradusíva avei Jehová, he'ise hína ke ha'e ojapo upe oipotáva oiko. Avei pe Éxodo opakuetévo he'i ke upe héra opa árare g̃uarã ha'e oguerekóta ha ko téra avei enterovetéva imandu'áta hese, osea ke ndopytamo'ãi tesaráipe araka'eve. Ha pe poranduve he'i Ha mba'érepa ikatu ñaime segúro ha'e oipotaha jaikuaa héra? Bueno, la Bíbliape ningo pe téra Jehová oaparese voi más de 7000 vése, ha pe Dios verdadéro añoite ikatu oipuru upe téra. Upeichaite, ja'ekuaa ke Jehová oipotaha jaikuaa porã héra, ha upévare omoĩka voi hetaiterei vése la héra ajépa, ha ikatu hag̃uáicha ojeikuaa chupe añoite ha'eha Ñandejára teete. Ha ko'ág̃a jahasáta pe segundo párrafope. Ikatúpa relee jey ñandéve Kiara? Sí, alee. Umi hénte omomba'eguasúramo jepe opaichagua Dióspe, la Biblia oexplika Jehová añoite ha'eha Ñandejára tee. Péro mba'érepa he'i upéva? Jahechamína. Jehová ningo ha'e pe persóna orekóva hetave autorida ko univérsope. Upévare hese añoite ikatu oje'e ha'eha Ñandejára ndaijojaháiva ko yvy ape ári. Avei ha'e hína Ñandejára Todopoderóso. Upéva he'ise orekoha podér hag̃ua oimeraẽ mba'e. Ha'e hína pe Kreadór, pórke ojapo va'ekue entéro mba'e oexistíva pe univérsope ha ko yvy ape ári. Añetehápe ningo Jehová ndaijojahái, pórke ha'e añoite hína pe persóna siémpre voi oexistíva ha oexistítava pára siémpre. Iporãitei la nde lectura, Kiara. Ha pe porandu he'i ñandéve upe párrafope g̃uarã, Mba'e mba'épa omombe'u ñandéve la Biblia Jehovágui? La Biblia oexplika Jehová añoite ha'eha Ñandejára tee, Jehová ningo ha'e pe persóna orekóva ko univérsope, upévare hese añoite ikatu oje'e Ñandejára. Ha'etéma upeichaite Kiara iporãiterei, ha la Bíbliape oexplika porãiterei ñandéve upéva. Jaleemína ikatúramo Salmos 83, 18. Aleéta ñandéve péva. He'i, Péicha umi hénte oikuaáta nde ndereraha Jehová, nde añoite hína ha'eha Ñandejára ndaijojaháiva ko yvy ape ári. Mba'épa ñandembo'e ko téxto Kiara? Ha ke Ñandejára ha'eha Todopoderóso, ikatu oje'e ha'eha avei Ñandejára ndaijojaháiva ko yvy ape ári. Upeichaite, ko'ã párrafope jahecha ke Ñandejára tuichavéva opa mba'égui heraha Jehová. Ha tuichavéva pórke ha'e oguereko pe podér ojapo hag̃ua oimeraẽ mba'e ha'e oipotáva oiko hag̃ua, ha hembiapokuére jahecha pe univérso kompletoite, pe yvágape ha avei ko yvy ape ári, ha ikatu ñakonfia ha nde rekonfia hese siémpre Kiara. Ko'ág̃a jahasáta pe he'ihápe pe ótro párrafo ejepy'amongeta. Dale. Bueno, muchísimas gracias, hermana Liduvina, hermana Kiara. Pejapo porã ko parte de asignación. Gracias, mante. Hermana Liduvina, de tema, oreko asignado el punto número 13. ¿No? Emyesakã mba'épepa ideprovécho pe información. ¿Sí? Ha mba'épa hese upéva? Eipytyvõ umi nerendúvape ohechakuaa hag̃ua mba'éichapa ideprovéchota chupekuéra umi mba'e eréva, ¿no? ¿En qué lo beneficia lo que está aprendiendo, verdad? Péva ha'e pe objetivo, ¿no? Ha mba'éichapa ikatu nde rejapo upéva? Bueno, pe punto primero he'i epensava'erã umi nerendúvare. Por ejemplo, he'i mba'érepa umi nerendúva oikotevẽ upe información. Justamente la que hoy hablaba, ¿no? Acerca del nombre de Dios, ¿no? Cómo le beneficiaba a ella, ¿no? Ha otra partecita, he'i otro punto interesante, dice, ¿no? Eñeha'ãva'erã ani emoñeñandu vai umi nerendúvape. Upéva rangue eipytyvõ chupekuéra omombarete hag̃ua ijerovia ha ohayhuve hag̃ua Jehovápe. Ha nde rejapo upéva, hermanakuéra. Así que gracias mante la grande preparación. Ha nde fuerza avei. Gracias Liduvina, gracias Kiara avei la participación. Y a todos los que hoy tuvieron alguna parte en esta estudiantil, ¿verdad? Bueno, péicha ñaguahẽ pe última parte ñande atýgui, ha'e jaiko cristiano teéicha. Bueno, ñañepyrũ porã hag̃ua ko parte, aporoinvita japurahéi hag̃ua la siguiente canción, la número 46, hérava Gracias mante Jehová. Gracias. lugar a duda, una muy bonita canción, ¿verdad? Mucho nos hace recordar las asambleas, ¿no? Finales de asambleas de distrito, cantando esta tan bella canción. Bueno, primer tema, orekóva ko última parte, ha'e umi mba'e ojejapóva Jehová organización-pe. Upearã jahechamína pe siguiente video, que justo tiene ese título. Pe Cuerpo Gobernante omba'apo jejopy ikatu hag̃uáicha ñanembo'e porã la oĩva Ñandejára Ñe'ẽme. Péro mba'éichapa ko aliménto espirituál oñeme'ẽva taha'e áudio térã vidéo rupive oñemog̃uahẽ enterovépe? Áño 2014-pe, pe Comité de Enseñanza del Cuerpo Gobernante oaprova oñeforma hag̃ua pe Departamento de Broadcasting oĩva pe Central Mundial-pe. Upéva ojejapo oñemog̃uahẽ hag̃ua pe aliménto espirituál oparupiete ko yvy ape ári. Primera a los Corintios capítulo 14, versículo 9 he'i en parte, Peẽ peipurúramo umi palávra ijetu'úva oñentende hag̃ua, mba'éicha piko oñentendéta la pejéva? Umi asambléa ha rreunionhápe, umi ermáno ohendu porã va'erã umi diskúrso ha pe músika, ha ohecha porã va'erã umi vidéo. Mba'épa ojapo pe Departamento de Broadcasting upearã? Broadcástingpe roñenkarga dos kósare, oñetransmiti hag̃ua umi prográma. Ha ojeprepara hag̃ua pe ekípo oñeikotevẽva. Umi asambléa opoko hag̃ua umi hénte korasõre, pe informasión ojehecha va'erã ha oñehendu porã va'erã. Upearã, pe Departamento de Broadcasting oĩva Central Mundial-pe omba'apo umi oĩvandi káda sukursálpe. Pe ekípo de áudio roipurúva hepyeterei, upévare siémpre roñatende mba'éichapa roipuru hína umi kontrivusión. Oñepyrũrõ guare ojepuruve umi vidéo umi asambléape, roñepyrũ avei roipytyvõ umi país imboriahuvévape okonsegi hag̃ua la ekípo oikotevẽva. Ko'ãichagua paíspe ijetu'u hína la situasión. Ha ndaha'éi la hepýnteva umi ekípo de áudio. Por ehémplo, mba'éicha emog̃uahẽta peteĩ ekípo de pantálla higánte pe kampañaháre Áfricape? Erekótapa elektrisida upépe? Ha oĩtapa la oipurukuaáva? Oĩ unos kuánto lugár ojejapohápe ñande aty guasu tres diagua ndaiporihápe elektrisida. Ha avei ijetu'ueterei jepi oñemog̃uahẽ hag̃ua pe ekípo de áudio y vidéo. Por ehémplo umi tape ivaieterei jepi, avése oñemog̃uahẽ arã por mar peteĩ varko'ípe. Ha sapy'ánte pe mísmo ekípo ojeipurõ arã diferénte asambléape ha oñemog̃uahẽ arã a tiémpo. República Democrática del Congo ha'e peteĩ país tuichaitereíva, péro sa'ieterei rrúta oĩ oñeg̃uahẽ hag̃ua umi siudápe. Upéicha rupi heta lugárpe sólamente ikatu ojeho ndokýi jave, ha ojepuru va'erã umi camioneta cuatro por cuatro, móto, bicicleta, kanóa osino katu yvy rupinte. Upévare oĩ zona umi ekípo og̃uahẽva unos kuánto mése haguépe ae. Ojejapótarõ guare umi aty guasu tres diagua Navérepe, pe Departamento de Broadcasting oĩva pe Central Mundial-pe, orrekomenda oréve rojogua hag̃ua umi pantalla led ifásilva oñetransporta hag̃ua. Avei roñemoĩ rojapo káha ivevýiva ojegueraha hag̃ua pype ha upéi katu oñetransporta por mar peteĩ varko'ípe ha avei karretíllape. Umi ermáno ogueraháva umi ekípo oguata tres órare itatýre, arrivádare, tape po'íre ha isỹiha rupi. Generador de electricidad ha gasolina jepe ogueraha hikuái. Kavajúpe entéro ojegueraha kuri la oñekotevẽtava pe aty guasurã. Cóngope áño 2019-pe oho kuri umi aty guasuhápe amo 850 mil persona rupi. Ha el 95 por ciento ohendu ha ohecha porã pe transmisión. Upéva ojehupyty pórke 2015 guive heta mba'e okambia orepytyvõ rupi pe Departamento de Broadcasting de la Central Mundial ha pe Oficina Regional de Compras Asia pegua. Aagradeseterei Jehovápe ikatu haguére rohecha ha rohendu porã umi vidéo, infórme, experiénsia ha vidéo musikál. Ko'ág̃a igustovéntema roaprende Jehovágui ha pe enseñánsa rorresivíva opokoiterei ore korasõre. JW Streaming ha'e peteĩ erramiénta oĩva Internétpe ojeprepara va'ekue oñetransmiti hag̃ua umi prográma ohechátava heta hénte ha avei umi ohechátava sa'i hénte. Péicha añete prinsipálmente oñetransmiti. Ikatu avei ojeporu ojehecha hag̃ua taha'e ha óra umi vidéo gravádo. Por ehémplo ko'ã vidéo apytépe oĩ umi gravasión ojejapóva umi rreunióngui. Ko'ã gravasión ideprovécho umi território extranhérope. Opárupi oĩ grúpo ha kongregasión michĩva térã oĩva sóna aisládape ha ha'ekuéra ikatu oipuru ko'ã gravasión. Che jerovia ningo tuicha imbareteve ahendu jave umi rreunión ojejapóva Tailándiape, pórke umi ermáno oipuru umi palávra opokoitereíva che korasõre. Ha'ete voi reavona porãva hína peteĩ plánta, péicha ikatu hapo pypuku ha katuete okakuaa porãvéta. Pe Departamento de Broadcasting de la Central Mundial omba'apo jejopy. Upévare kómo núnka jadisfruta pe enseñánsa porãite jarresivíva ñande atykuérape. Entéro ko'ã enseñánsa opoko ñane korasõre, ha avei ñanemoag̃uive ñane Mbo'ehára ijojaha'ỹvare, Jehová. Bueno, ajépa jadisfrutaiterei ko video lindo, ¿no? Todos los trabajos que se siguen haciendo, ¿no? A favor de los intereses del reino. Estamos muy agradecidos seguramente. Bueno, ko'ág̃a ñahendumína pe siguiente tema, umi mba'e ideprovéchotava congregación-pe. Ñane hermano Francisco Fernández oreko ikárgope ko discurso. Enterove ñañeha'ã ñamba'apo jejopy jepi heta mba'épe. Ha Guernica guaraníme upéicha avei. Mba'érepa? Mba'e, jahekamína peteĩ texto chendive ikatúramo. Primera de los Corintios, capítulo 3, versículo 9. Ha ñahesa'ỹijomi ko texto mba'érepa Guernica guarani ja'e omba'apoha pévape. He'i, Ore ningo Ñandejára ayudánte. Peẽ ha'e Ñandejára kokue, ha'e oñemitỹva hína. Peẽ ningo peteĩ óga Ñandejára omopu'ãva hína. Ko'ág̃a, mba'érepa jalee ko texto che hermano, che hermana-kuéra? Káda día ñañeha'ãmbaite jajapo hag̃ua opa mba'e ñaipytyvõ hag̃ua Jehovápe. Ha ñapensa porãramo Jehovápa oikotevẽ ñande ayúda? En sí nahániri, ha'e noikotevẽi. Péro ome'ẽ ñandéve ko priviléhio ijojaha'ỹva. Ha'e he'i voi nderehe, che ermáno, nde che ajudánte. Mba'éichapa nde reñeñandúne rehendúvo upéva Jehovágui? La Biblia upéicha he'i, Jehová ñandeapórõ guare oipota va'ekue ñamba'apo hendive. Péro naentéroi jareko ikatu jajapo péva. Heta ñane provléma. Por ehémplo, ha avei ñane imperfékto. Péro ñapensamíntena, peteĩ provléma jaguereko va'ekue oñepyrũ vove, oñepyrũ vove áño 2020, oñepyrũ pe pandémia ha ndekatúi jajoecha. Ndekatúi ñañombyaty, ñasẽ salídape oñondive, térã reunionhápe ijetu'u ñandéve jaha hag̃ua ñañoañuã, ajépa, ñañemongeta upépe, ijetu'u kuri ñandéve. Péro upéva nde'iséi ndaikatuiha ñamba'apo. Upéicharõ jepe ñañeha'ãmbaite jaservi Jehovápe ñande py'aite guive, de ótra fórma ñaipytyvõ Jehovápe. Mba'éichapa ikatu ra'e jajapo upéva? Ñasẽ japredika por celular, por videoconferencia. Ñasẽ ñañohunta Zoom rupive ko'ág̃a ha ñañepyrũ ñahenói. Ha ñaméne katuete ñanemandu'áke pe primera llamada ñahenoirõguare ha oñatendérõguare ñanderehe hikuái ha'ete ku ñane korasõ osẽta ilugárgui. Ndaikũi mba'épa jajapóta. Péro Jehová ñanepytyvõ osẽ porã hag̃ua upéva. Ha péva ñanembovy'aiterei kuri. Ha ombovy'a avei Jehovápe. Tuichaiterei priviléhio ningo ñande Apoharépe, ñande Apohare ipoderosoitéva, ñandeporavo haguére jajapo hag̃ua ko'ã traváho iñimportantetéva. Ha Jehová ikatu he'i hi'angelkuérape osẽ hag̃ua opredika ñande vése ko pandemia aja, ome'ẽ ñande peteĩ respiro ja'e pu'ãse g̃uarã. Péro ha'e ndojapói upéva. Ha'e ome'ẽ jeýnte ñandéve ko traváho, ome'ẽ ñandéve la fuérsa jagueropu'aka hag̃ua ko tiémpope. Ha hetaiterei rresultádo porã jaguereko. Jahecha haguéicha pe infórme pe semána pasáda. Mba'épa avei oiko ra'e? Ñañe'ẽma pe predikasión. Ñaipytyvõ ñane hénte ha ñane ermanokuérape avei. Mba'éichapa jajapo upéva? 2020 oñepyrũme, ndajaikuaáikuri mba'éichapa enterovépa jaipurukuaáta pe computadora térã Zoom ha umi medio electrónico ñaime hag̃ua ko'ág̃a ñaimeháicha reunionhápe térã predikasiónpe. Chemandu'áke umi cuerpo de anciano oipytyvõkuri peteĩteĩ hermano-kuérape, ko'ýte umi ñane hermano ha hermana ijedávape oipuru porã hag̃ua ko'ã medio electrónico. Con paciencia ha con tiempo enterovete jaipuru porã. Ha mediante upéva, ha Jehová rupive avei, ko'ág̃a enterovete ñahendu ko'ãichagua reunión ñanemokyre'ỹetéva. Ha ñapensami, mba'épa che ajapo avei upe moméntope? Mba'épa ikatu ñañeporandu ñande? Si ko'ág̃a ñande nañañohuntái amoete Salón del Reino-pe térã peteĩ esquina-pe predicación-hápe. Péro ñaime rupi conectado, péva ha'e peteĩ trabajo porãiterei avei. Así que péva ha'e pe segundo trabajo jajapóva, ñañeha'ãmbaite. Mbeguekatúpe entéroma kuri jaipuru porã ko'ã ha hetaiterei resultado jahupyty. Ndajajeperdéi ni peteĩ reunión, ñasẽ meme predicación-pe. Chemandu'áke ñañembyaty ñañemongeta hag̃ua esquina virtual-pe. Ñahenoimba rire a veces ñañemongeta'imi. Ha'ete voíko ñanemandu'áva ñaĩha hína pe territorio-pe, esquina-pe. Enterove javy'a ñasẽvo predicación-pe ha ñañemongetávo ha péicha jagueropu'aka ko tiempo ijetu'uetéva. Péro oĩ ótro mba'e avei. Ñañe'ẽ ñañekuave'ẽ ñaipytyvõ hag̃ua Jehová organisasiónpe. Avei, péva ha'e ótro mba'e jajapóva ojapóva Guernica Guarani kóva ko tiémpo ijetu'uetévape. Por ejemplo, jahákuri ñamba'apo Salón del Reino-pe. Chemandu'áke peteĩ grupito ohókuri salón-pe opinta hag̃ua, ótro omopotĩ ha péicha. Péro nde ikatu ere, péro chévengo ndehe'íri hikuái, si ndaikatúingo chéngo ndakatúikuri aha, ha cierto. Péro mba'égui? Porque oĩkuri peteĩ cupo limitado jaha hag̃ua ñamba'apo entre sa'imi. Ha el resto de los hermanos ndekatúivakuri oho upe momento-pe osẽ predicación-pe. Upe momento-pe. Ja'eporãse g̃uarã, el mismo horario. Mba'épa ohechauka upéva? Mba'eichaitépa oñeorganizado ha ñaipytyvõ Jehová organización-pe. Avei péicha ko'ã mba'e ohechauka que por más que ñaime peteĩ pandemia, peteĩ pandemia-pe, péva nde'iséi ndaikatuiha ñamba'apo kyre'ỹme Jehová rehehápe. Nde ikatu kuri ndaikatúi kuri enterove jaha, péro Jehovápe g̃uarã tuichaiterei upe jajapo va'ekue. Ha nde ikatu ere, péro che ahase kuri avei amoĩse álgo, siérto? Upévare jahekami chendie ótro téxto. Péva oĩ Hechos 20:35. Ha jahekami, jahesa'ỹijomína upéva. Hechos 20:35. Upépe he'i péicha. Entéro mba'épe ahechakuaa pe ahechauka peẽme pemba'apo jejopy va'erãha peipytyvõ hag̃ua umi ikangývape, ha penemandu'a va'erã ñande Ruvicha Jesús he'i va'ekuére, Javy'aiteve ñame'ẽvo ñandéve oñeme'ẽrangue. Ajépa siérto? Ko'ág̃a ñande ñane donasión rupive ñaipytyvõ tuichaiterei Jehová organisasiónpe. Como por ejemplo avei ñaipytyvõ ñane congregación-pe ojapo hag̃ua umi trabajo. Así que, che hermano, che hermana-kuéra, reimo'ã rire ne ndejapói hague mba'evete, ndaha'éi péicha. Hetaiterei mba'e rejapo, che hermano. Ha péva Jehová pe g̃uarã ovaleterei. Taha'e ha'éva la situación jahasáva, katuete javy'avéta ñamba'apóramo Jehovápe g̃uarã. Jajejopýramo jepe, ivaíramo jepe la situación, Jehovápe g̃uarã ovaleterei upe jajapóva. Jahekamína ótro téxto ñamohu'ã hag̃ua péva. Jahekami chendive Segunda de los Corintios, capítulo 9, he'ihápe. Capítulo 9, versículo 7. Segunda de los Corintios 9, 7. He'i upépe. Káda uno tome'ẽ odesidiháicha ikorasõme. Ndovaléi ome'ẽ tovapukúpe ni ojeobligágui chupe, pórke Ñandejára ohayhu pe persóna vy'ápe ome'ẽvape. Ha ñapensáramo kua kontextore, káda uno ome'ẽ vy'ápe itiémpo, ajépa? Ha a veces ndaikatúi avei ñame'ẽ ni siquiera pláta, péro ñañembo'e ñane ermánore, ñame'ẽ chupe pe, pe ñande py'aguapy. Ha ajépa péva iporãite. Ha Jehová ovy'aiterei che hermano ha che hermanakuéra upe trabajo porãite Guernica guarani ojapóvare Jehovápe g̃uarã. Mba'épa ohechauka upéva? Taha'e ha'e la situación jahasáva. Ñaiméramo jepe peteĩ pandemia ha posiblemente amo gotyove ko ijetu'uvéva, Jehovápe g̃uarã upe trabajo nde reme'ẽva iporãiterei ha péva ombovy'a chupe. Roagradecerei Francisco, realmente rodisfrutaba nde discurso, nde repreparaba oréve, ha remosakã porã ko información, realmente tuichaiterei ñanemokyre'ỹ umi mba'e nde eréva, umi texto ojecitaba, ¿no? Ha realmente es así, ¿no? Para felicitar todo el trabajo que la congregación viene haciendo, que hace y que sigue haciendo, ¿no? Día a día. Bueno, péicha, hermanokuéra, ñaoje pe siguiente parte, estudio bíblico congregación pegua. Capítulo 21, párrafo 13, guive, párrafo 18 peve, ñane hermano líder Espinal oreko icargo pe ko estudio. Aguyje. Oje'éma haguéicha ñamohu'ãta ko árape, ko capítulo 21, oñe'ẽhápe hína upe ciudad oñembohérata Jehová voi upépe, ha ñaaprendéta ajépa heta mba'e de manera práctica, ajépa mba'éichapa ikatu ñamoĩ umi visión ohechava'ekue Ezequiel, pero upearã jahecháta pe primer subtítulo, o sea que pe subtítulo Ñandejára pueblo ou oadora hag̃ua ha omba'apo pe ciudádpe. Párrafo 13 ñaneipytyvõta lectura-pe Javier. Jahami jeýna Ezequiel tiémpope ha jahechavemi pe visión ipukuetéva ohechaukáva mba'éichapa ojerreparti pe yvy Jehová omombe'u oĩha umi hénte omba'apóva diferénte mba'épe. Umi saserdóte omba'apóva pe témplope oofrese umi sakrifísio ha oñemoag̃ui Jehová renondépe oservi hag̃ua chupe. Umi levita omba'apóva pe témplope oñenkarga umi traváho upepeguáre, ha entéro mba'e ojejapo va'erãre upépe. Avei oĩ heta omba'apóva pe siuda ypýpe. Mávapa hína umi omba'apóva? Pe porandu ko pártepe g̃uarã, párrafo 13, he'i, Jehová omombe'u umi hénte omba'apoha diferénte mba'épe. Mba'e mba'épa hína umi tembiapo ojapóva hikuái? Hermana Cristina. Sí, por ejemplo, Jehová he'i que umi sacerdote omba'apóva pe témplope oofrese umi sakrifísio ha oñemoag̃ui Jehová renondépe oservi hag̃ua chupe. Upévare Jehová he'i ke umi sacerdote ofrecéva sacrificio oikéta che, che templo, ¿no? O sea, que entrarían en el templo de Jehová. Eso, upéicha. Ikatúpa jaheka Ezequiel capítulo 45, el versículo 4 y 5. Gracias, hermana Cristina. Hermana Juana. Kóva ko yvy ha'éta peteĩ párte sagrádova umi saserdótepe g̃uarã, umíva hína umi omba'apóva pe témplope ha oñemoag̃uíva Jehová renondépe oservi hag̃ua chupe. Péva ha'éta peteĩ lugár hogakuéra rendag̃ua ha peteĩ lugár sagrádova pe témplope g̃uarã. Umi levítape g̃uarã umi umi omba'apóvape pe témplope oĩta peteĩ yvy ipukúva 12 kilómetro, 950 metros, ha ipéva 5 kilómetro, 180 metros. Ha orekóva avei hikuái 20 comedor imba'erã. Aguyje, hermana Juana. Entonces, oñekomentáma haguéicha, omba'apóta ajépa umi sacerdote ha umi levita. Pero pe párrafo ohechaukave peteĩ mba'e. Oĩtaha ahí omba'apóva pe ciudad ypýpe. Hermano Javier. Ah, upeichaite, no? Eh, upévare upe parte final he'i mávapa hína umi omba'apóva. Entonces la upéva la jahechavéta ko'ág̃a, no? Eso. Entonces jahecháma umi sacerdote, umi levita ko'ág̃a peve, ajépa, pero oĩve omba'apovéva. Ha upéva jahecháta párrafo 14. Umi omba'apóva pe siuda ypýpe ou kompletoite umi trívu de Israélgui. Ha'ekuéra ou oporopytyvõ hag̃ua. Itravahokuéra ningo oñemitỹ umi mba'e oprodusíva pe yvy, ha umíva oservíta aliméntoramo umi hénte omba'apóva pe siudápe. Mba'e rehépa ñanemomandu'a upéva? Ñane tiémpope, kompletoite umi oĩva pe paraíso espirituálpe oreko oportunida oipytyvõ hag̃ua ko'ã mokõi grúpope, Cristo ermanokuéra unhídope ha umi Jehová onombra va'ekuépe oporomoakã hag̃ua oĩva pe aty guasúpe. Prinsipálmente ñaipytyvõ chupekuéra jaapojávo kyre'ỹme umi instruksión oúva pe esklávo de konfiánsagui. Porandu párrafo 14. Mba'e rehepa ñanemomandu'a umi omba'apóva pe ciudad ypýpe? Mba'ére ñanemomandu'a? Hermana Cristina. Sí, umi omba'apóva pe ciudad ypýpe ou completoite umi tribu de Israélgui. Upéva ñanemandu'a que ñane tiempo completoite umi oĩva pe paraíso espiritual-pe oreko oportunidad oipytyvõ hag̃ua ko'ã mokõi grupo-pe, Cristo hermanokuéra ungido-pe ha umi Jehová onombra va'ekue oporomoakã hag̃ua oĩva pe aty guasúpe. Eso, ahí está, ¿no? Hermana Débora. Claro, así que entero ikatu ñaipytyvõ ha jajapo upéva principalmente jaapojávo kyre'ỹme umi instrucción oúva pe esclavo de confianza-gui. Así que ñamoĩ ñane parte ikatu haguáicha jadisfruta, ¿no? pe umi bendición Jehová ome'ẽva ko medio rupive. Upéicha, aguyje. Pe párrafo 13, pe ipahápe kuri oñe'ẽ ajépa umi omba'apóva pe ciudad ypýpe. Mávapa hína? Ha jahechamína, por favor, Ezequiel capítulo 48, el versículo 18-19. Mávapa ikatu olee ñandéve? Eh, matrimonio Barrios. Pe yvy hembýva pupukue ha pe yvy sagrádo ojeaparta va'ekue oreko la misma medida. Oreko 5 kilómetro 180 metro este gotyo ha 5 kilómetro 180 metro oeste gotyo. Ko yvy orilla oja pe yvy sagrado ojeaparta va'ekuére, ha umi mba'e oproducíva pe yvy oipurúta umi hénte omba'apóva pe siudápe okaru hag̃ua. Umi hénte omba'apóva pe siudápe oúva umi trívu de Israélgui oñemitỹta ko yvýpe. Ahí está, ¿no? Gracias, hermana Natalie. Bueno, ñantende hag̃ua ko mba'e, ajépa tuicha ñaneipytyvõ. Entonces, ko'ã omba'apóva pe ciudad ipýpe, mávape g̃uarã oñembyty hikuái, umi mba'e oproducíva máva oñebeneficiáta chugui. Hermana Jerónima. Oñebeneficiáta jajépa pe yvy oproduci rupi ha'ekuéra oñemitỹ rupi oñebeneficiáta kuri umi tribu oúva Israelguigua levita ajépa. Ha ko ñane tiémpope ñande jajapóva hína pe ñemitỹ este sacrificio japredika rupive ha avei ñañemonga ikatu og̃uahẽ Ñandejára organisasión. Bueno, bien, aguyje, gracias hermana Jerónima. Se pudo apreciar igual el, la respuesta, ¿no? Entonces, mávapa ikatu orrecalca ñandéve pe ñande hermana ocomentaba va'ekue. Hermana Luisa. Bueno, ko ñane tiémpope kompletoite umi oĩva pe paraíso espirituálpe oreko oportunida oipytyvõ hag̃ua ko'ã mokõi grúpope, osea Cristo ermanokuéra unhídope ha umi Jehová onombra va'ekuépe opoромyakã hag̃ua oĩva pe aty guasúpe. Osea, principalmente eipytyvõ chupekuéra jaapojávo kyre'ỹme umi instrucción oúva pe esclavo de confianza-gui. Eso, ahí está, ¿no? Bien, gracias. Oñentende porã, ajépa ko parte. Párrafo 15 a 16, Javier. Ezequiel visión oreko avei ótro detalle iñinteresánteva ñanembo'éva peteĩ mba'e pe servísio ñame'ẽvagui Jehovápe. Mba'épa hína upéva? Jehová he'i umi 12 trívu ndaha'éiva levita omba'apotaha mokõi lugárpe, pe témplo korapýpe ha umi pastoty oĩva pe siuda jerére. Mba'épa hína pe tembiapo ojapóva hikuái káda lugárpe? Pe témplo korapýpe enterove umi trívu oike oadora hag̃ua Jehovápe ha oofrese hag̃ua umi sakrifísio. Pe pastoty oĩva pe siuda jerére oĩ umi hénte entéro trivugua oapojáva pe siuda oñemitỹva pe yvýpe. Mba'épa ikatu ñaaprende pe ehémplo omoĩvagui umi omba'apóva upépe? Ko'ág̃a rupi umi oĩva pe aty guasúpe oreko oportunida ojapo hag̃ua umi tembiapo ojoguáva umi ojekuaava'ekuépe Ezequiel visiónpe. Ha'ekuéra ningo oadora Jehovápe itémplope, oofresévo umi sakrifísio ombotuicháva chupe. Ojapo hikuái upéva opredikávo ha ohechaukávo ijerovia okomenta ha opurahéivo rreunionhápe. Ha'ekuéra omomba'eterei péicha oadora haguére Jehovápe. Ha chupekuéra g̃uarã upéva ha'e pe rresponsavilida iñimportantevéva orekóva hikuái. Avei Ñandejára puévlope oĩ heta ikatúva oapoja heta hendáicha Jehová organisasión. Por ehémplo, ha'ekuéra oipytyvõ oñemopu'ã ha oñemantene hag̃ua umi Salón del Reino ha umi sukursál. Ha oipytyvõ avei hetave aktivida omoñepyrũva Jehová organisasión. Oĩ avei umi oapojáva ko'ã traváho ome'ẽvo kontrivusión. Ojapóvo upéicha ha'ekuéra ha'ete ku oñemitỹva pe yvy oñembotuicha hag̃ua Ñandejárape. Ha'ekuéra ojapo entéro ko'ã mba'e kyre'ỹme ha vy'ápe, pórke oikuaa ko'ã mba'e ha'eha peteĩ ofrénda Ñandejárape g̃uarã ha ombovy'aitereiha chupe. Ndépa reñeha'ãmbaite avei repartisipa ko'ãichagua tembiapópe? Aguyje. Jareko en cuenta pe recuadro ko'ã párrafo-pe g̃uarã. Opare pe porandu he'i pe parte A, Mba'épa ñanembo'e pe otro detalle orekóva Ezequiel visión? Mba'e ñanembo'e? Familia Penayo. Sí, ko Ezequiel visión oguereko avei otro detalle iñinteresánteva he'i ke Jehová he'i hague ke umi doce tribu ndaha'éiva levita omba'apotaha mokõi lugárpe, pe témplo korapýpe ha umi pastoty oĩvape pe siuda jerére. Ha umi mokõi mba'e oreko mba'e mba'épa ojapo va'erã hikuái oreko algo específico, he'i ke pe témplo korapýpe enterove umi tribu oike oadora hag̃ua Jehovápe ha ofrese hag̃ua umi sakrifísio. Ha pe pastotýpe katu oĩvape pe siuda jerére oĩ umi hénte enterove trivugua oapojáva pe siuda oñemitỹvo pe yvýpe, he'i. Así ke jahecha ke oĩha mokõi diferencia upe mba'e oñe'ẽvare Ezequiel visión. Upéicha. Aguyje hermana Fidelina. Perdón, hermana Liduvina. Ha okomentaháicha ñande hermana, mba'e ikatu ñaaprende pe ejemplo omoĩvagui umi omba'apóva upépe? Mba'e ikatu ñaaprende? Hermana Mimi Castillo. Ha ko'ág̃a rupi oĩva umi aty guasúpe oreko la oportunida ojapo hag̃ua umi tembiapo ojoguáva umi ojekuaa va'ekue Ezequiel visiónpe, no? Ha'ekuéra ningo oadora Jehovápe itémplope ha ojeofrese umi sakrifísio ombotuicha hag̃ua chupe. Por ehémplo, he'i ke upéva opredika, ohechauka jeroviaha, okomenta hague okomenta hague rreunionhápe, no? Ha opurahéi chupekuéra. Opurahéi chupe. Eso, upéicha, ajépa. Ya, hermano Francisco. Avei ñane contribución térã pe tiempo ñande ñame'ẽva Jehová organización-pe g̃uarã, péva ha'e avei peteĩ manera de apoyar, no, la Jehová organización-pe, ha péva ñanemokyre'ỹ ñandéve ha vy'ápe jajapo péva. Bien, gracias. El número que termina en 35, ¿no está su nombre? Laura es. Bueno, adelante, hermana Laura. Ko tiémpope, ñande, umi ambue ovechakuéra, jareko oportunida jajapo hag̃ua umi tembiapo ojoguáva umi ojekuaa va'ekue Ezequiel visiónpe. Por ehémplo, japredikávo ha jakomenta rreunionhápe, ñambotuicha hína Jehovápe, ojapoháicha umi persóna oĩva Ezequiel visiónpe. Me parece que me pasé, es la B, ¿no? Es... No, iporã. Bien, entonces, jahechamína Hebreos capítulo 13, el versículo 15, jahecha hag̃ua ko mba'e, ajépa, mba'eichaitépa iñimportante. Hebreo capítulo 13, el versículo 15. Hermana Juana. ¿Puede ser 13, 16 o 15? No, Hebreo capítulo 13, el versículo 15. Ah, perdón, me equivoqué, entonces yo puse, ahí lo busqué. Ay, ahí sí que perdí. Hebreo 13, 15, acá lo tengo. Bueno, ñambotuichákena siempre Ñandejárape Jesús rupive. Upéva ha'ete peteĩ sacrificio ñame'ẽva Ñandejárape. Ñande jaipuru ñande juru jaikuaauka hag̃ua héra enterove renondépe. Aguyje, hermana Juana. Según contexto, mba'éicha ikatu enterovéva ñame'ẽ ajépa en este caso Jehovápe peteĩ sacrificio. Hermana Matrimonio Barrios. Claro, taha'e ha'éva la ñande jajapóva Jehovápe g̃uarã, jajapova'erã py'ápe, porque he'iháicha Hebreos 13:16 ha'éva peteĩ ofrenda, peteĩ regalo ñande ñame'ẽva Jehovápe, así que jajapova'erã kyre'ỹme ha vy'ápe. Eso, upéicha. Ajépa iñimportante ñantendéramo ko parte, porque péicha ñande jajapo hína, ajépa ñamomba'eterei pe adoración ñame'ẽva Jehovápe. Ha pe parte B he'i mba'eichagua tembiapópa jareko oportunidad jajapo hag̃ua ko ñane tiémpope. Oñekomentáma alguna parte, pero hemby gueteri. Hermana Jerónima. Ha he'iháicha ajépa Hebreo 13:16 avei hína pe mba'e ñande jarekóva ñakomparti ha primeramente la organización-pe jeho ñamba'apo oñekomenta haguéicha ñemba'apo hag̃ua para el salón ñaipytyvõ ha upéicha hína ñande ñaipytyvõ hína pe o sea que jajapo pe ñemitỹ hína pe yvýpe g̃uarã, o sea que Jehovápe g̃uarã. Muchísimas gracias. Se escuchó muy bien, hermano. Bien, al punto. Hermano Javier. Sí, ha jahecháma haguéicha párrafo anterior-pe ko'ã tembiapo oike hína pe paraíso espiritual-pe. Entonces, enterove jareko pe oportunidad, no? Jajapóvo algunas de ko'ã tembiapógui. Entonces, péicha ikatúta katuete ñambovy'aiterei Jehovápe, no? Ha jajapo peteĩ ofrenda iporãva. Es, aguyje. Jahechamína pe recuadro, por favor. Pe recuadro. Ha mba'épa ikatu ñaaprende ojejapo haguére diferente tembiapo pe ciudad ha umi okẽ ypy rupi? Mba'e ikatu ñaaprende? Jareko pe ilustración. Hermana Débora. Ha jahecha peteĩ ta'anga, no, iporãitereíva. Ha jahecha mba'éichapa oĩ oho ko ciudad-pe ogueraha hag̃ua pe irregalo térã isacrificio Jehovápe guarã. Ha avei oĩ umi omba'apóva upépe pe yvy, ha entéro ojapo vy'ápe, no? Así que upéicha avei ko'ág̃a entéro jaguereko pe oportunidad jaiko pe paraíso espiritual ha avei ñakontribui jaiko péicha, no? Jaseguíramo jajapo la ikatúva cada uno. Eso, upeichaite ajépa. Ñañeimahinamína pe ilustración, pe muralla kupe amo gotyo lado oĩ umi sacerdote ha umi levita. Ha'ekuéra orrendi servicio sagrado, ajépa. Péro ha'ekuéra oikotevẽ álgo ikatu hag̃uáicha osobrevivi. Ha Jehová ojapo los arreglos. Ha ko'ã hermano, en este caso ko'ã israelita, ogueraha umi mba'e ha'e oikotevẽva ikatu hag̃uáicha osobrevivi hikuái. Jaikuaaháicha ñane tiémpope, péicha avei. Ñande ja'e porãse g̃uarã pe múro amo gotyo oĩ ñande ermanokuéra omba'apo jejopýva hína ikatu hag̃uáicha Jehovápe oservi hikuái, ojejapo hag̃ua pe óvra, ajépa? Ha péicha pe pekomenta haguéicha pe contribución rupive, ñaĩ disponible, ñaipytyvõ hag̃ua, ñañemantene hag̃ua salón, ñamopu'ã hag̃ua, ñande jajapo la misma cosa. Pero oĩ algo más ikatuvéva jajapo. Jalemína, por favor, Primera de los Corintios, capítulo 10, el versículo 31. Porque ñande ha testigo de Jehová. Ha ñande ñamomba'eguasu hína Jehovápe entéro opa árare, taha'e ha'éva pe tiémpo. Upévare jahechami mba'épa ñanemokyre'ỹ. Primera a los Corintios capítulo 10, el versículo 31. Mávapa ikatu olee ñandéve? Eh, la hermana Sheila. Upévare pekaru jave, pe'u jave vevída térã pejapóramo oimeraẽ mba'e, siémpre pejapo va'erã entéro mba'e pembotuicha hag̃ua Ñandejárape. Eso, aguyje. Qué equipo ajépa eh, ko'ápe ñande ñamba'apóta? En este caso, umi israelitakuéra omba'apo umi sacerdote ha umi levítandi, ha'ekuéra oka guive pe templo ypýpe, ajépa. Pero ñande jarekóramo en cuenta la he'íva Primera de los Corintios capítulo 10, el versículo 31, ñamba'apo jejopy avei hína Jehová organización-ti no solamente ñande contribución rupive, sino ñande comportamiento, umi mba'e jajapóva jaguereko en cuenta Jehovápe. Upévare ohechauka pe párrafo he'íkuri oimera pe parte 16, he'i ha avei hikuái hetave actividad omoñepyrũ Jehová organización-pe, en este caso oñe'ẽ jepa mi hermano-re, ha muchas veces onohẽ hikuái alguna puntual, alguna información puntual ikatu hag̃uáicha siempre ñanereko porã. Ajépa, umi hermano-kuéra. Entonces, heta hendáicha ikatu ñande ñaipytyvõ umi hermano-pe, porque ha'ekuéra oguenohẽ enseñanza, ikatu hag̃uáicha ohechauka Jehová pueblo ipotĩha. Ha ñande ñamoĩva'erã avei ñande parte. Ohechauka, ajépa, heta mba'e ikatu ñaaprende ko parte-gui. Upévare pe otro subtítulo, parte final he'i, Ñande ñaha'arõ hína umi yvága pyahu ha peteĩ yvy pyahu. Párrafo 17 y 18, por favor, eh, Javier. Oime piko amo gotyove jahecha cumplimiento tuichavéva Ezequiel visión oñe'ẽva pe contribución rehe? Katuete jahecháta. Ñapensamíntena ko mba'ére. Ezequiel ningo ohecha va'ekue pe yvy oñehenóiva pe kontrivusión sagráda, oĩháme Jehová témplo, oĩha pe território mbytépe. Upéva oasegura ñandéve ág̃a Armagedón rire tajaikóta jaikohápe ko yvy ape ári Jehová oĩtaha ñanendive. Umi mil áño aja pe siuda ha'éva pe goviérno térã umi oñenombrátava ko yvy ape ári oñangareko hag̃ua Ñandejára puévlore oñangarekótama ko yvy kompletoitére. Ha'ekuéra ojapóta upéva ogiávo ha odirihívo pe yvy pyahu, umíva hína umi hénte Ñandejára oguerohorýva oikótava ko yvy ape ári. 18 también, Javier, por favor. Sí, 18 he'i. Mba'érepa ikatu ja'e pe siuda ha'éva pe goviérno oĩtava ko yvýpe osegitaha omba'apo en unida Ñandejára goviérno ndive? La Biblia ohechauka pe siuda Ezequiel ohecha va'ekue visiónpe orekoha doce okẽ. Upéicha avei oreko doce okẽ pe Jerusalén pyahu, pe siuda oĩva yvágape, oĩháme Cristo ha umi 144 mil ogovernátava ndive. Upéva ohechauka pe goviérno oĩtava ko yvýpe ojapotaha entéro mba'e odesidíva ojapo Ñandejára Rréino yvagapegua ha okumplipaitetaha umíva. Pe siuda réra ningo Jehová voi oĩ upépe. Ha upéva ha'e peteĩ garantía ñandéve g̃uarã ojeadorataha Jehovápe ha'e oipotaháicha pára siémpre pe paraísope. Ajépa iporãite umi mba'e ñanera'arõva amo gotyove. Aguyje hermano Javier, de lectura oreipytyvõ rontende porã hag̃ua. Ko'ág̃a pe párrafo 17, parte A, Teporandu, Mba'e cumplimiento tuichavévapa oreko amo gotyove Ezequiel visión? Mba'e cumplimiento tuichavéva orekóta? Hermana Magdalena. Ñandéve que según la visión de Ezequiel, ¿no? Que, que pe umi Ezequiel ohecha he'i ohecha va'ekue pe yvy oñehenóiva pe contribución sagrada oĩháme Jehová templo, oĩva pe territorio mbytépe. He'i que oasegura ñandéve que ág̃a Armagedón rire ha jaiko tekohápe ko yvy ape ári, Jehová oĩtaha ñanendive. Ha mil año, umi mil año aja he'i pe ciudad ha'éva pe gobierno, umi oñenombrátava ko yvy ape ári oñangareko hag̃ua Ñandejára pueblo-re ha oñangarekóta ko yvy completoitére. Upeichaite, hermano, aguyje. Ha péva oasegura ñandéve Apocalipsis 21:3, ajépa. Ha pe parte B, umi mil áño aja, máva mávapa oñebeneficiáta umi mba'e ojapótavagui pe gobierno ko yvýpe? Hermana Luisa. Bueno, ko'ápe he'iháicha ñande segundo de Pedro 3:13 pe hína pe umi mil áño aja pe siuda ha'éva pe gobierno térã umi oñenombrátava ko yvy ape ári oñangareko hag̃ua Ñandejára puévlore, oñangarekótama ko yvy kompletoitére. Ha'ekuéra ojapóta upéva ogiávo ha odirihívo pe yvy pyahu. Umíva hína umi hénte Ñandejára oguerohorýva ha oikótava ko yvy ape ári. Ahí está, ¿no? Gracias, hermana Luisa. Ha más texto pa péva ohechauka peichataha? Mba'e texto? Hermana Luisa. Ko'ápe he'i ñande segundo de Pedro 3:13-pe. Upéicha. Entonces, pépe ohechauka ñandéve mba'épa Jehová ojapóta, ajépa, ha mávapa oñebeneficiáta chugui. Entonces, ome'ẽ ñandéve razón ñakambiava'erãha tekotevẽhápe, ajépa, siempre. Ikatu hag̃uáicha Ñandejára ñandeguerohory ha jaiko ko yvy pyahu, ko yvy pyahúpe. Upévare pe parte 18, parte A he'i, Mba'érepa ikatu ja'e pe siudad ha'éva pe goviérno oĩtaha ko yvýpe omba'apotaha en unida Ñandejára goviérno ndive? Mba'ére ja'e péicha? Hermana Débora. Ha jahecha que ko visión oguereko va'ekue Ezequiel, pe ciudad oñembojojaiterei pe visión oĩva Apocalipsis, no? Ko ciudad avei oreko 12 okẽ ha pe Jerusalén pyahu lo mismo, ha upéicha ikatu ja'e que entero mba'e ojapóva ko gobierno ko yvýpe, oñeha'ãta ojapo entero mba'e Jehová voi ha ko Reino yvága pegua odirigíva, no? Upéicha, aguyje avei. Ha pe parte final, parte B, mba'e garantíapa ome'ẽ ñandéve pe ciudad réra? Mba'e garantía ome'ẽ ñandéve? Familia Portillo? Peteĩ garantía ñandéve g̃uarã ojeadorataha Jehovápe ha'e oipotaháicha pára siémpre pe paraísope. Upeichaite. Aguyje Mayra. Bien. Ñamohu'ã ko parte, ko libro, ha ohechauka ñandéve pe capítulo 21, pe título he'ígui, Upe ciudad oñembohérata Jehová voi oĩ upépe. Ha ohechauka ko parte final, pe párrafo 18, que pe ciudad réra ningo Jehová voi oĩ upépe. Ha upéva ha'e peteĩ garantía jepe. De hecho, ko tiempo pahápe, Ñandéve mba'éicha jajekuaa? Ohechaukaháicha Isaías, ñande ajépa jajekuaa como testigo de Jehová. Upévare ohechauka ñandéve ko parte, ko libro, péva ha'e la garantía. Ajépa ñande ñaimetaha upépe. Upévare pe parte final, mba'épa reaprende pe adoración verdadera-gui parte 1, pe repaso, mba'épa remotenondeva'erã nde rekovépe asegún reaprende ko visión oñe'ẽvagui pe contribución oñe'ẽvare Jehová, oñeme'ẽva Jehovápe. Mba'e reaprende ko visión-gui? Hermana Débora. Ha jahechaháicha ojerrepartívo pe yvy, primero ojeaparta pe parte sagrada. Upéva ñanembo'e mba'éichapa siempre iñimportanteve ñande rekovépe umi mba'e Jehovágui, umi mba'e ijespirituálva. Eso, aguyje, hermana. Ha pe otro porandu, mba'éichapa ikatu reapoya umi mba'e ojapóva pe esclavo de confianza? Mba'éicha ikatu jaapoya? Hermano Francisco. Ñaipytyvõ térã ja, ña, ñaneñe'ẽrendúramo umi, umi mba'e oje'éva ñandéve, no? Umi información oñomoguenohẽva ñandéve ñaneñe'ẽrendu chupekuéra ha ja, jaapoja upéicha hína upe información ome'ẽva ñandéve pe esclavo, no? Ah, esa, hesakuaitépe. Pe información he'i kyre'ỹme he'i ajépa. Upéva he'ise nañacuestionaiva'erãha. Parte final, mba'épa hína pe responsabilidad iñimportantevéva reguerekóva? O sea, a nivel personal, ajépa. Mba'e hína pe responsabilidad iñimportantevéva jaguerekóva en este caso, ¿no? Hermana Juana. Iñimportante ajépa ñamombe'u, japredika, he'i jahechaukávo ñakomentaha, por ejemplo, reunionhápe, japurahéivo ñamomba'eguasúvo Ñandejárape. Ha bueno, siempre jareko pe kyre'ỹme jajapo ko'ã mba'e. Upéva hína pe ñane responsabilidad. Aguyje. Ha mba'éichapa omba'apo hína Ñandejára Reino, pe gobierno oĩva yvága ha ko yvy, mba'éicha omba'apo ha'ekuéra? Ajépa omba'apo en unidad. Ha ñande péicha avei, ñande jareko hína pe responsabilidad ñamba'apóramo en unidad Ñandejára organización ndive. Entonces ñaaprende ko libro ko este día, hermana Mirta. Ha he'iháicha ñambovy'a avei Jehovápe ñakonstribuírõ, ñajoajudapárõ, jajoajudárõ umi hermano-pe, ajépa nde entéro omba'apo entre, entre unidad, ajépa nde, ha ñambovy'a Jehovápe upéicharamo. Bien, aguyje. Gracias, hermano, pene comentario-kuérape cheipytyvõ haguére. Jahechaháicha ko libro ñaneipytyvõ ña omyesakã ñandéve siempre oĩ hag̃ua ajépa ñamba'apo hag̃ua Jehová ndive hombro a hombro. Bueno, muchas gracias, líder, de preparación, avei, de lecturas, avei, umi comentario, por ahí te leía pejapo, hermano cuera, gracias, mante. Añetehápe igustoiterei ko, ko libro, ¿no? Además que ya estudia, igustoiterei avei. Bueno, ikatu jajapo peteĩ repaso, ¿no? Peteĩ idea. Ojecitaba pe primera parte, ¿no? Mi tesoro. Bueno, Jehová ndogustaiete voi umi oñemomba'eguasúva. ¿No? Mba'érepa? Bueno, porque umi oñemomba'eguasúva, mba'épa oikóta hesekuéra? Bueno, oñemotĩta, ¿no? Siempre osẽ vai. Upévare, nañaha'angasetéi voi, no? Rey Saúlpe, por ejemplo, no? Upéva rangue ñañe'ẽrendu ha ñaneumilde va'erã, no? Siempre de esta forma nos irá bien. Bueno, jareko algunos anuncios, justamente los anuncios recordatorios para las congregaciones de marzo. Así que leeremos esto para la congregación. Programa especial de adoración matutina para el Día de la Conmemoración. El viernes 15 de abril de 2022, tras la puesta del sol, obedeceremos el mandato de Jesús de seguir conmemorando su muerte. Con motivo de ese día tan especial, tendremos la oportunidad de disfrutar del análisis del texto para ese día presentado por un miembro del cuerpo gobernante. El programa también incluirá la lectura para la conmemoración correspondiente a los días 13 y 14 de Nisan. Por otro lado, animamos a todos a apartar suficiente tiempo antes de iniciar sus actividades del 15 de abril de 2022 para disfrutar de este programa de 17 minutos. Se podrá acceder al programa en jw.org o JW Library de la misma manera que se accede a otros programas de JW Broadcasting. Otro dice, campaña mundial en septiembre de 2022. Durante el mes de septiembre de 2022 haremos un esfuerzo especial en todo el mundo para ofrecer cursos bíblicos a tantas personas como sea posible utilizando el folleto Disfrute de la vida. En la reunión de entre semana de la semana del 22 de agosto de 2022, en la intervención titulada Campaña especial en septiembre para comenzar cursos bíblicos, el cuerpo de ancianos dará más detalles sobre la campaña y cómo se llevará a cabo a nivel local. Quienes deseen ser precursores auxiliares en septiembre tendrán la opción de escoger el requisito de 30 horas. Oramos para que esta campaña dé impulso a la obra de hacer discípulos. Un tercer punto dice añadir invitaciones a la sección favoritos en JW Library. Dado que la invitación a la conmemoración y a la asamblea regional no están en nuestro kit de enseñanza, pueden poner dichas invitaciones en la sección favoritos de la pestaña Inicio en JW Library. Antes de iniciar una campaña con una invitación, encontrarán dicha invitación en la sección Tratados e Invitaciones de la pestaña Biblioteca. Descarguen la invitación en la aplicación y en el menú más, o sea, son donde aparecen los tres puntitos, ¿no? Que una vez se descarga la publicación hay tres puntitos arriba. Seleccionamos ahí y dice añadir a favoritos. Una vez finalice la campaña, podrán quitar la invitación de la sección favoritos, ¿no? Como algo normal. Nuevamente, en el menú más, seleccionen quitar de favoritos. Si necesitan ayuda con esta función, no se preocupen, ¿no? Hablen con su superintendente del grupo de predicación o con algún hermano que sepa cómo hacerlo. Así que si alguno no comprendió lo que decíamos, cómo hacer esto, bueno, después por mensaje privado nos pueden consultar y le podemos mostrar cómo podemos hacerlo. Un cuarto punto dice reuniones presenciales de la congregación y actividades de la organización. Aunque algunas sucursales han tenido que suspender el programa piloto para reanudar las reuniones presenciales debido al aumento de casos de COVID-19, varias sucursales han podido celebrar reuniones en persona en algunas zonas. La sucursal seguirá decidiendo cuándo podría ser seguro reanudar las reuniones presenciales en ciertos lugares, de acuerdo con las normativas del gobierno local. Sin embargo, el cuerpo gobernante ha decidido que en general seguirán suspendidos el uso de los salones del reino y las diversas modalidades de predicación en persona hasta por lo menos el 1 de abril de 2022. Sigan orando a Jehová para que continúe bendiciendo a los hermanos que dirigen estas disposiciones y les dé un espíritu de sabiduría. Bueno, muy relacionado está con el anuncio que tanto nos ha alegrado en este día, ¿no? De que se reanudarán, ¿no?, a futuro las reuniones de forma presencial. Así que muy relacionado con este tema. Seguramente hablando del asunto del anuncio de este día, ¿no? Quizás tengamos muchas preguntas, ¿no? Estemos un poco ya ansiosos, ¿no? De querer ir al salón, de cómo va a ser, cuándo va a ser, será justo el 1 de abril, cuánto habrá que esperar, cuántos podrán ir. Bueno, cuántas preguntas uno tendrá en su cabeza. Pero tranquilos, hermanos, no nos desesperemos, no estemos demasiado ansiosos, que eso nos quite el sueño. Como hemos visto, Jehová siempre nos da las instrucciones en el momento justo. Así que, como decía allí el anuncio de este día, hay que esperar. Por ahora los ancianos solo tenemos los mismos anuncios que están en el sitio. Pero esperamos seguramente pronto instrucciones de parte de la sucursal. Y en cuanto esto sea así, seguramente las podremos también comunicar a la congregación. Así que por ahora, a esperar. Pacientes a esperar. El punto 5 dice instalaciones de la nueva sucursal en Argentina. En el sitio jw.org, bajo la pestaña Prensa, Noticias sobre los Testigos de Jehová, se ha publicado un artículo, La familia Betel de Argentina ya disfruta de su nuevo hogar, el cual contiene una galería de fotos con las instalaciones de la nueva sucursal. Les agradecemos su apoyo generoso para esta obra que contó con la bendición de Jehová. Desde estas instalaciones optimizadas se coordinan una gran cantidad de tareas y proyectos relacionados para la obra del reino en nuestro territorio. Recuerden que debido a la pandemia por COVID-19 permanecen suspendidas las visitas guiadas. Les informaremos cuando sea posible y seguro reanudarlas. Otro punto dice apoyo a la obra mundial. Deseamos felicitarlos sinceramente por su constante apoyo a la obra mundial de predicación mediante sus donaciones materiales. Nos emociona ver el uso creciente que se le está dando al sitio donate.jw.org, ahora que permite nuevamente realizar donaciones en línea con tarjeta de crédito o débito. Asimismo, y mientras no podamos poner nuestras donaciones en el Salón del Reino, los ancianos locales han organizado una manera segura para recolectar sus contribuciones a la obra mundial y enviarlas a la sucursal. Por favor, hablen con su superintendente del grupo de predicación para saber de dichos arreglos. Aún hay mucho por hacer por la obra del reino en el territorio de nuestra sucursal. Nos conmueve notar que a pesar de estos tiempos de prolongada crisis, el deseo de ustedes de apoyar la organización de Jehová sigue siendo el mismo. Muchas gracias por seguir demostrando su amor y agradecimiento de esta manera en los últimos días. Bueno, así que estos eran los anuncios y recordatorios correspondientes al mes de marzo. Bueno, también queríamos comentarles un poquito, hermanos, algo muy reciente que nos hemos enterado, quizás algunos lo sepan o no. Nuestra hermana Catalina, ¿no?, más conocida como Chichita, bueno, el día de hoy tuvo una descompensación en estos momentos, ¿no? Ella está ahora internada, justo la clínica que está frente a su casa. La hermana se encuentra bien, nos mencionaban, tanto Ariel Portillo como Gabriel Pisatelli fueron a verla, no pudieron verla, pero sí estaba la hija, así que ella pudo comentarles que se encontraba mejor, estaba ahora alimentándose. Así que haremos bien después, si quieren saber alguna información más, poder comunicarse con alguno de estos dos hermanos, o si tienen el número de la hija, también, ¿no? Va a ser bueno saber un poquito de nuestra hermana, hacerle llegar nuestro cariño, bueno, que ya notamos su ausencia también hoy en la reunión, ¿verdad? Así que bueno, queríamos aprovechar y contarles también esta noticia. Ahora sí, opa hag̃ua ko aty, ñande aty, aporoinvita enterovépe japurahéi hag̃ua la canción número 26, hérava umi ungido-pe ñaipytyvõrõ, Jesús-pe ñaipytyvõ. Ha upéi ñane hermano Miguel Acosta ojapóta pe ñembo'e final. Thank you. Eñembo'e Jehovápe. Jehová nde Ru guasu yvágape reiméva, Oñekaitývo ndéve ko árape rome'ẽ ndéve ore aguyje, primeramente ko jekovére, upéicha rupi hína